Tua hi bedsheet hi. Sona kala ahitan hon ding kati le. Mi khat le ni jong chu nahung kila ahitan ahivang a. Kadamlou jeh a hon lou a, kahi kipei pei. Tua hi. Kan khat tha an dia koi dan dan hi. Nem thip jing hi akilah ho jong alunglhai mama ve. Che. Mattress chunga jong hi kipha le nem chum chum de. Che blue pa le. Hi ati tan. Doctor Semboi jing na ni choi ni ti chu. Chingken tham ta khat ve ve te a khat. Nem thip jing hi chi vang hi. Elastic ni na tu pillow cover ni vang hi chi nem thip jing. Hoi dan hi. A color chu bon in vetsah ti o. Koi na. A pillow cover chu chi hi. Na. A hoi dan nem deh deh jing. Chang cha smart khat na. Na kap mai o photo. Ka kap. Chiang hi hin chiang, chiang hi min ka kilah dei tai ti hin. Status a ka koi le chi min an kilah ro ai tai. Hoi vang hoi. Cho hi a fresh that that jing. Cho hi fresh that na. Chi color thum a jao in na. Chi pa hi thum a hung in. Li ban hi. Chi hi. Chiang chu ka i hon han ta chu na. Ka hong han ta han ta tan. A cover chu hi chi hi chi. Ma green ni jao ha. Green ni jao a khat kila ta na. Chi cover. Sa khat ding hin chi le. Masanga status a kani koi lighter, gas lighter, acha ho thana, acha ho i kitha phat le eiman kikap ta ni na, eiman a puma i kitha jong le. Gas a ipi ham, mei a go go ngai lou khat nang hung vetsah ham in ka tin. Chiang hi marup ka bol hin na. Oi, cha. Hei, hei, hei. Hichi hi. Hichi hi. Aman nop dan dan hi. Gas lighter ho, bazar a kijoh ho, ho i choh le, lha khat lha ni jah le. Hithei ji talou chu na. Hichi hi gas lighter a jong kijang thei chu chu hi. Gas hi i on a, hita hi i kap le kou jat hin na gas a. Hichi pa hi le, khatvei nan vetsah ding e. Achah dan, achah ngai dan. Kan kap de. Chuna. Asa gona ho. Chi hi hi. Hita hi langa hi, vei langa hi kihe a. Hita hi kap le kou jing hi na. Hita hi jih langa in he le mit kit. Chi hi MRP chu asehna hi 500 hi jing e. Sehna hi. Hichi a kichei jong le, hichi extra jong choh thei hi kit in na. Hichi vang hi sot tah kijang de hitan, chi khat na kichoh le hichi pa hi extra vang chu choh jing nai in. Ahivang a chu aphat seh a jong kijang ahi hin. Keiho vang hin thing a an ka kihon jeh uvin, jingkah nilhah a mei chona ka nei u le na. Mei la ngai talou hichi jong hi. Adei dei in, na hin sei uva, ina hung thah thei hi e. Lamka sung bouseh a delivery hi thei di o. Na lo ta ina. Ijah phuna le vang chu hichi ladoh le le ngai lou hita hi tuna lang hi i he to le. Pha jing. Choi ro chu. Choi lang ba sa photo a kam. Gas lighter pa khu, hichi pa khu man tam ahin. Hichi abung pa vang hile man tam be lou hi na. Abung chu MRP jong um thou hilou ma boina. Lim ba kap mi khai. Abung hi 225 hi MRP. 280. Ala, 220 ham, 80 lo na. 200 le. 285. Hichi puma hi le 500 hung hi de. A lighter pa hi chu man tam chu. 280 lang ho chu discount hoi tah a kibol a na. Keinin jong a lighter kichoh ho hi, koi tabang lighter kichoh ho hi, a gas, a cylinder ti taute, a cylinder hi keinin jong ka order be hon ding ahin, a cylinder hi vang hi man bei a. A MRP chu 285, cheng 6 hi jong le. Keinin offer price a na hoi tah a. Ei regular customer ho chu na tia kimi. Ei jong. A lighter na nei phat uva chu, a gas hi le uicha khat gona na apang jou ve tiu hi ana. Uicha khat gona na pang jou ve. Acha chu tampi kisem chu. Acha vang chu sot tah tah kijang ahi bou ve. Acha va toh na sot tah. Uicha ho chu le khat na. Khat hi uicha khat gona na pang e tiu hi a, uicha vang ka go kha hon lou. Acha vang chu le tampi sem na pang jou ve. Achu chu, a gas lighter pa hi na kichoh uva le cylinder hi ka hil be hon a, avah nei na ti uva le, ken Dimapur a ka kichoh chun thum ka kichoh ka sit na lai hi na. Thum le li kichoh thei. Ahin, cha chu cylinder vang ka hil hon pon. A lighter kichoh ho chun cylinder an ngaichat uva le keinin jong man bei cha offer price a ka pe thei hon ahi. Na. Chu ahin, pao lou te ding ka got le kei jong ka hung pao ro kit. Bon si ken kimin sen ka ti le. Ai thei kit hin pem chu. Vel he ka kila ahi. Marup ka bol u chu. Kan ba sa de o. Marup bel. Chi nang na kichoh tam? Chi ken kichoh ta chi hi ana. Induction to gas a na thei chu. Chi le. Asung ka to do nai lou pi. Kitu nai lou. Chi hi ana. Smart tha nai. Bazar a ka doh le khat na hi 2000 ti chu. 2000 hi. Ale chu chu, ijat ham chu chu? Chi thum hi ana. 4000 a ka bol ma. Marup ma 4000. Ai chu bazar a na doh chu alen pa bou se chu 2000 ati uva. Ni ho chu man lai mai thei lou. Aman lai vang a chu thum le li hung hi pha le khon. Asehna chu 6000 ati chu. Bazar a. 6000, nangin 4000 a marup na bol. Chu jong chu akilem a um in. Ale chu marup chu mi lhing tampi tia. Mi lhing ta chu. Jong na thanom. Mi vang ka tam bol hi ve marup dung ja mi li bol ka kiche. Koi tabang thanom jong le na. Na jao thei u he. Jao thei. Ale tua hi na. Hiti hi. Keini hin video a hi alhung kei a na vet uva le price na het diu ahi a chu na. Chua chu keini hin comment ka donbut ji lhon lou hi theng ta. Comment donbut na man vi chong hi video sem ding hi hapta khat lang um ta chu na kimi chong hi. Hi chong hi video ka sem man lhon lou hi. Jingkah le an hon ding chapang ho boipi ding. Ei jong lekha sim ding. A chu comment ho chu ga kive ji na chu ahin. Like ga kibol la na. Kikhat ji ahin. Reply ga ji di jong chu phone jong hi ka ve behseh in kei jong hi editing bol tu i to. Ya chu kan donbut ji lou hin. Tua jong hi aman lhingsel a kisei hi na. Gas a lighter ahin, chule a cylinder ahin, ania set a chu 500 ka pe ding ahi ati tai na. Aban le chi hi kan sei chin set hon ahi. Bazar a chu 6000 ati ve tin, aban 4000 a marup abol ahi tai na. Aban le hichi hi va nei kimi. Ijat na na sei dam. Chu a hoi ta video a details ta ka sei ji lhon ahi jeh hi. Comment ho ka donbut ji lhon lou hin. Chi 2500 ahi ana. Hoi ta, customer ho na. Vang chu man lai ja ma ka pe chu. Hoi, phat se a ka hon si le thil ei chohpi mi a min na. Phat sa beer ijat ka hon doh ta mai vang a chu. Ka hon si le ei chohpi mi a ja chu. Amaho vang chu discount ka lo pe. An ni ma ka lo pe. Ni ma na. Ai, tua chu ama a fixed rate a na ju na chu. Fix a na ju na chu. 2500 mi hon ani khat nai le na. Chu hi jing ding, regular customer ti dan. Amaho chu man bei jep a bol pi. Chule keima gel dan in vang henge, bedsheet ho jong apha nai, ahoi nai. Ahin bedsheet ho sangin pasal khat hina mei kacho phat le nom kasah le, acha gona a nom kasah lighter hi. Hiche hi ahoi in, anom in. Hichun hin kichoh uvin ti chu ahi. Hiche hi kipha dih dih hen nang kivetsah le chun adei chom jiu chu mi ho hin na ahin. Akipha le ahoi, ahoi hi, ahita vet ding ahipoi. Hiche hi pha le hoi. Anop dan hi ajat chom beh ahi, lai ho hi nem thip thip in tina i kipha le nop ma nop. Hiche kei lupna hi aneo jep jeh a hi. Ijat by ijat ho ham? Hiche 6 by 6 half ahi. 6 by 6 half. 5 ho jong chu la pha thei na chu elastic hi ja hi kijip lut na na. Ahivang a chu 6 ho chu i pha le chu smart jo chu. Tang hi bu kahon min hana en ni kah cha khat na hiche kabol hin. Kan bol hin. Kimi sun le la machine khol ho ajil kit u le. Video kibol man mong mong lou. On cha kah la khat a hi kan bol lhon ahin. Kasei lona chu comment kan donbut ji hon poi. Aja video a hi aman ho jong lhing kei a kibol ahin. Hong phal tah a video ha ha a advertise ha ha a hung kibol a. Velou beh a comment nan mo ji uva ijat man ham nan ti jiu khu nom ji lou ahi. Ahoi e na. Hiche chu hin tin, sei bangin, hiche lighter chu kiman ahi. Hiche hi khat le ni in, hin doh hon a, kimu ham ta asa kago hon le, khat le ni in ahin sei jeh chu. Kithah lou thu ahin na. Akichoh jong um tan. Hiche hi ahoi e, akimanna tam e. Thingtah a lungmecho ho jong khu na. Banga hung toi lungmecho ho jong khu. Mecho hi gas a tet a ga kama lungmecho. Aban le dustbin nen ho palanga nen ho ma jong le nen halna a jong chu kijan ta chu. Nen halna a jong kimang, meichona a jong kimang, aban le lungmecho ho hin ningin kah a um a jong le, akap dihna a jong man thei, aban le, asei banga, a cylinder tu lou beh a hiche pa mei mei jong hi gas lighter ho khu lhou lou ahin. Hiche hi alou alou ahi. Chea chu ta kihou jong khun khat khu gas lighter cho talou a, hiche a hi kaman jeng u na, that tai ga me le. Hilang on lou beh khun, gas cylinder kiphut jong le kati, cylinder kiphut jong le, hilanga pa hi. Hiche pa hi, helou beh a na, helou beh tat ta gas i ga kah ma jong le, kou jat na. Akimanchahna tam in ahoi na hi a chu, eihon jong i nei uva pha ham ti chu, chea chu, loi le pai te ho, customer ho, gelkhohna jal a, nahung phat nou le, chong khun akichoh tha thei u jong le, tia chu, hung kibol ahin, chu ho jong hin kivet uvin lang, nadei uva mai le, hin sei un. Aman hung details tah in hung kisei tan. Hiche hi 2500 ti sana boi. Avel vel a kisei hi ong. 2500 gas a set a, 500, gas lighter, cylinder, aban le bel jong chu neocha khat hung kivetsah ahi jeh chun bel chu, I mean, 6000 langa peh ho chu aman 4000 a marup abol e ti hin. Ajao nom nom uva jong le marup ma nan kilah thei u hi. Nahon jong achom, amahon jong achom a marup ma kibol thei u chu me na. Nang koma 4000 an kilah diu. Ipi ti ham chong chu. Chu bel chu kiha sei hi jong le na. Adei jong mo le WhatsApp number ahin, anoi ahin description iti jong le nei khat ji pouvin. Video na vet teng u le, chea noiya khu more kitin tin, che more chu iga mi a description hi jing. Chea chu number ho kipe hin. Ahin, tu hin hiti bol inge. Anoiya hin comment hi pin bol ing kating. Kimi number hi koi ing kati. Kimi number chu pin kabol ding, comment amasa pin a namu ding. Lhung kei a ve ho chunga kipa thu kasei in, aman jong ibon cheken ihe tauvin. Achaina hi Kimi hin sem hanu. Je, se. Nasei nom jong le. Bedsheet hi masanga kahon ho toh avang akilou hi in na. Masanga chu nem thip thip lou hin. Jan hi ahung kilah ho in. Asunga hi mattress um toh akilou e tin na. Fiber um banga hon nem thip thip jing a nop dan chu. Hi chu. Hin tin a color jong kahin show hon tan. Nadei uva le WhatsApp a screenshot nan bol uva, nin thot uva ken jong Lamka sunga hi a le chun delivery kahung bol thei ahi in, in a hung ve nom na um u jong le, Lajangphai a ka um u ahi in, in a jong hung jing thei, suni lhum lhum a in a ka um hin ka pot ji pon na, kin khoh ta um lou ahi le. training bol un tin in ka dalha thei hin, in a jong hung kilhen thei u ahi ti chu kan hetsah ahin. Damsel a kimu kah uvin nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.